Engke vibe song nong buska ang hai kaisa mangpili tui phajao phika chin barat ha kotor ne chin barat ha kotor tabo plastic ni rang karjang nai tongo date rok already no fix khaijak baikha tabo amosi rango gandhi bokhorok to tono tongya abo saimanya ko gandhi bokhorok ram ni photo dengno na chini PM modi ni photo dang na abo tabo decide khlaijak ya kho hangkai totally 3000 crore rang bukrai sapok jana nai tongo 10 taka 20 taka ni mang hangkai agini jata 10 taka 20 taka kacham tongmani abo chung kaham kai use khai tongmani abo rokno kuno ban khlaijak ya abo chungmana janai nangya jotono use khai tongmano bora abo turu khe bank o nahate sowui ulo swkmai painai chung kaham kai use khai tongmano nuano joni kwrwi agini jesa rang bukrai kwcham tabo kok kha mosi rango saboni bokhorok bangno nor mudi chini PM ni dangno na ram na gandhi ni comment khe sabai na rok jotono baya rok.